Rejim sol gürtü. Nazarbayev oğlu Tokayev geldi. Ol da sonday köz karastağı adam. Al ana Tırgınbayevtin oğlu Ahmetjanov geldi. Ol da sonday köz karastağı adam. Sol rejimnin adamdarı oldu. Aldı mağan bayağı da men 90-cı yılları şetelde politolog mektebinde okup jürgen kezimde Kanada'nın bir profesör aytatın. Sendердин Назарбаевтарың эки убакыт демократ болмойт деп. Ондо биз сол кезеңден жаңы болуп жаткан айтым бул калай болмойт деп. Ондо көрсөтөт бизге револьверде 7 патрон болот дейт. 7 патрон. Эгер оган башка бир калибр патронун размерин салсаң ал атылмайт. Сендердин Назарбаевтарың дейт демократ эмес аны атылмайт. Көрдүңүз бе? Сонда кийин эсиме түшөт деп мен сөз. Кандай керемет айткан. Ондон бул демократ эмес. Мына коомдо каз бийликте келе отургандар бар демократ эмес. Барлығы эгоист, өзін ойлайтын, өзінің кресосын ойлайтын, өзінің жағдайын ойлайтын, қалай болса қашып кетуге дайын тұратын, ұлтты сыйламайтын азаматтар, мемлекет. Әлгі Махатма Ганди атамыз айтыпты, отаршылдар тәрбиелеп өсірген элита өз халқын жау болады.